buat minum air. Ibu, ini diminum dulu ya Bu. Nih guyum. Baik Ibu boleh mengikuti instruksi dari saya. Tangan sebelah kanan Ibu taruh di dada ya Bu. Tangan sebelah kiri taruh di bawah perut. Ibu bisa nafas dari hidung ke hidung. Kemudian nafas dari mulut keluarkan dari mulut ya Ibu. Ibu bisa nafas dari hidung lalu keluarkan dari mulut ya Bu. Sebelumnya Ibu batuk Ibu bisa minum dulu. Ibu ini diminum dulu ya Bu. Nih guyum. Ibu bisa batuk, nanti dahaga dikeluarkan di sini ya Ibu. Minum dulu Ibu. Ibu bisa tidur kembali Bu. Baiklah Ibu, tindakan sudah saya laksanakan. Bagaimana Ibu, apakah sudah merasa enakan? Baiklah, saya akan kembali ke ruangan perawat dahulu. Nanti jam 8 saya akan kesini lagi untuk memberi vitamin buat Ibu agar lekas sembuh.